Xo sungula rhandza ku khensa mfundhisi na komiti ya kereke va pfumeleni ku ta ka yima hala mahlweni ka n'wina ya dyondza swin'we rito ra Xikwembu. Haleluya. A hi veleni mfundhisi mavoko xikatisa. Ni rhandza ku amukela vanhu hinkwavo lava swi koteke ku ta fika haleni. Haleluya. Hambi minkosi yo tala kanjhani va ta kerekeni. Haleluya. Hambi ku mu wisa kanjhani xi ta fika. Haleluya. Hambi ku ri na swiyimo a hi teni kerekeni va ka hina. Haleluya. Ni ya rhandza ku amukela na vayeni lava hi nga na vona namuntlha. Ku na xivono Manganyi vo va ka vanhu lava yimisi mavoko lava nga kona hi bambela mavoko. Xivono Manganyi. Ndzi tlhela va na Aneka Maluleke va ku huma ka Xikukwana va yimisi mavoko hi bambela mavoko. Ndzi tlhela va na Mfungho Maluleke na yena huma ka Xikukwana a yimisi mavoko hi bambela. Ku tlhela ku va na Seta Maluleke na yena huma ka Xikukwana a ngo hi voko hi tlangela na yena. Ku tlhela ku va na Khaviso Makhuvele na yena huma ka Xikukwana a ngo hi voko hi tlangela na yena. Haleluya. A hi veni xikwembu xa hina mavoko. A hi nga zi hi teka nkarhi wa n'wina xikan'wekan'we a hi yeni tweni ra Xikwembu. A hi yeni hi ya pfula ka buku ya Yeremiya. Yeremiya chapter 1 ya hlaya verse 8, 9, 10. Haleluya. Lava nga hi kumela yona va ta hlayela xikwembu xi hina xi katekisa. Haleluya. Yeremiya 1 verse 8. U nga tshuki u chava hikuva ndzi ta va na wena ndzi ku sirhelela. Ndzi vula sweswo mina hosi. Ka va loko hosi Xikwembu xi tshambuluta voko ra xona xi ndzi khumba nomo xi ku ka mina. Vona ndzi vekile marito ya wena enon'wini wa wena. Vona ndzi vekile marito ya mina enon'wini wa wena. Namuntlha ndzi ku nyika matimba ya ku fuma matiko ni tihosi ta wona. U ta hluvula, u ta wisela hansi, u ta mbundzuluxa, u ta herisela makumu, u aka u tlhela u byala. Haleluya. A hi kokeleni Xikwembu xa ntswalo Yehovha wa ku lulama, Yehovha la nga tsandzekiki, Yehovha la nga kona, Yehovha la tsongahala sweswi. Wena famba vulavula Xikwembu xaka, famba ni tirhisa hi vito ra matimba ra Yesu. Hinkwenu hi ngo amen. Amen. Ni nga hi hlayela futhi verse 9 lava nga hi kuma. Ya, ai languteni a hi hla ku hosi veka marito ya wena enon'wini wa mina. A hi languteni futhi hi hla ku hosi veka marito ya wena enon'wini wa mina. Haleluya. A hi veni Xikwembu xa hina mavoko. Ku Xikwembu veka marito ya wena enon'wini wa mina. Haleluya. Rito ra Xikwembu va ka hina leri you will be judged by what you say. Haleluya. Munhu a nga jajiwi hi swin'wana na swin'wana laha misaveni. Munhu a nga pakisi munhu un'wana hi ku vulavula
hikuva a endli swin'wana kumbe ku n'wi susumeta. Munhu I jajiwa hikuva a vuli swin'wana. Haleluya. Sweswo swi komba ku marito ma ta ku vangela judgment kumbe marito ma ta ku vangela ku ponisiwa. Haleluya. Marito ya wena ma na nkoka ngopfu. Haleluya. Leswi I swi vulaka swi na nkoka ngopfu. Haleluya. Kambe namuntlha ni tisa mhaka yin'we leyi ngo Hose veka marito ya wena enon'weni wa mina. Haleluya. Munhu loyi a nga na marito ya Xikwembu enon'weni wa yena wa hlula. Haleluya. Munhu loyi a nga na marito ya Xikwembu enon'weni wa yena wa humelela. Haleluya. Munhu loyi a nga na marito ya Xikwembu enon'weni wa yena I vulavula vutomi a nga vulavuli rifu. Haleluya. Hi ku munhu loyi I na marito ya Xikwembu evuton'wini bya yena. Haleluya. Xona Xikwembu lexi hi xi khongelaka I Xikwembu lexi nga vulavula marito swilo swi endleka a ku sunguleni. Haleluya. Xi ku a ku ve na ku vonakala ku va kona. Haleluya. Xikwembu lexi xa tshembeka va ka hina loko xi vula swilo swa endleka. Haleluya. Loko xo veka marito ya xona a vuton'wini bya hina namuntlha loko hi huma laha hi ta huma hi hlurile. Haleluya. Papa loko va kha va khongela va vula marito va ku za hi pfuleriwa laya hi ta kuma swin'wana. Haleluya. Hi ta kuma ku hlula loko hi nghena laha. Haleluya. Hi ta kuma ku horisiwa loko hi nghena laha. Haleluya. Loko va ha vula marito lama ya ku loko hi za hi nghena hi laha hi ta kuma swin'wana. I huma I ri na swin'wana ya kaya. Haleluya. Ni tsundzuka xitori xin'wana xa khale swinene. Loko ku yiwa kerekeni vantshwa lava khale kwalaha ka vu-70s a va khongela ku Xikwembu I kombela I nyika nsati wa kona I nyika kwalaha kerekeni. Haleluya. Ivi se Xikwembu xi I kona kwalaha ka vana va 15 va ka kwalaha kerekeni I kona wun'we wa wena kwalaha. Ani loko munhu a ta kerekeni ta huma na swin'wana. Ivi se Mr. Ka Xikwembu ni ya n'wi kombisa ku yini na swi tivisa ku yini hi yena lowa mina ku Xikwembu va ku va veka nkukulu laha nyangweni laha nga ta rhwalela nkukulu hi yena wa wena. Haleluya. Phela hi kuma swin'wana loko hi ta ka Xikwembu. Haleluya. Se misa luya a swi tivi ku Xikwembu xi te I kona kwalaha mara hi a languta n'wana a ni vanhu va hambana hi vanhu va langutelela a voni xin'wana ku lexi a hi xo xa Xikwembu xi vula luya. Ivi se loko va sesi lavaya ko ya ya khoma lowu a nga twi ku yena a fika a teka nkukulu lowuya a nga vula nchumu a khongela va Xikwembu hayi a swi endlanga a yele loyi famba veka nkukulu nakambe. Loko a veka nkukulu hi siku Sunday leyi taka ko tlhela ya teka ya luma. Haleluya. Sunday leyi ya vunharhu a nga ha hlengetela nkukulu loyo a swi vula Xikwembu ka teka nkukulu fane ku teka liya. Haleluya. Sweswo swi hi komba ku hi kuma swin'wana loko ka Xikwembu. Haleluya. Loyi yena a hleketa ku ta teka nkukulu a nga teki. Haleluya. Munhu luya a nga za nga hanya malembe yo tala ya fika ku teka yena kambe luya Xikwembu xi nga n'wi komba yena a teka yena na namuntlha na sweswi va swin'we. Haleluya. Vana vo 37 years va kha va hanya swin'we hi lowu Xikwembu a xi n'wi tlhaveli yena. Haleluya. A nga ta confirma ku loko I ta kerekeni hi kuma swin'wana. Haleluya. Se mara namuntlha lexi hi taka ku xi kuma endlwini ya Xikwembu I ku Xikwembu veka marito ya wena enon'wini wa mina. Veka marito ya ku hlula enon'wini wa mina. Veka marito ya ku humelela enon'wini wa mina. Veka marito ya ku ya mahlweni enon'wini wa mina. Veka marito loko ni vulavula ku va na peace endyangwini wa mina. Veka marito loko ni vulavula ku va na kurhula ekerekeni ya mina. Veka marito enon'wini wa mina Yehovha. Ni ri Xikwembu lexi hanyaka veka marito. Haleluya. Na ku tani hi Xikwembu veka marito ya wena enon'wini wa mina. Swi tivisa ku Xikwembu lexi. Haleluya. Nkulukumba loyi Yeremiya a vitaniwa hi Xikwembu a ri na calling. Haleluya. I wele ka the major prophet. Haleluya.
loko a vitaniwa nkulukumba loyi i vuli marito ya ku heni ntsongo ni nge swi koti leswi i ni rhumaka swona, ni nge swi koti ku vulavula na vanhu lava. Haleluya. Xikwembu xi ku ni ku tivile i nge se va kona laha misaveni, ni ku tivile ni nge se ku vumba a kuleni ra n'wana wa wena. Haleluya. Leswaku u ta fuma matiko na tihosi ta wona. Haleluya. Wena munhu ndi wena u ta fuma matiko na tihosi ta wena. Haleluya. Munhu wa kona hi hina va ka hina, hi hina hi nga vakreste. Haleluya. Hi nyikiwe ku fuma, hi nyikiwe ku rhula. Haleluya. Eka swiyimo hinkwaswo. Haleluya. Hi nyikiwe ku fuma na tihosi ta tiko na South Africa na tihosi ta misava hinkwayo. Haleluya. Loko hi pfula nomo hi vulavula hi ku hosi leyiwani a yi endli swa so, a yi hanyi so, ha fuma in the realm of the spirit, ni kuma swilo swi kha swi famba kahle ematikweni, ni kuma swilo swi kha swi famba kahle emakaya ka hina hikuva hi pfula nomo hi vulavula. Haleluya. Hi ku Xikwembu xi vekile marito ya xona emilon'weni ya hina, ma nga marito lama hi kongomisaka ku ya mahlweni, ma nga marito lama hi nyikaka ku hlula, ma nga marito lama hi nyikaka ku tshemba. Haleluya. Hikuva marito ya Xikwembu loko ma vekiwile emilon'weni ya hina ku hava tlhavi na rin'we leri endlelaka na hina ri nga ta humelela. Haleluya. Hikuva ku na marito ya Xikwembu lexi siku rin'wani xi nga vulavula xi create hi nomo wa xona. A ku heteleleni xi ku a hi vumbeni munhu hi xivumbeko xa hina a fana na hina. Haleluya. Munhu wa kona la fanaka na Xikwembu i munhu lowa a hanyaka amoyeni. Haleluya. I munhu wa ximoya, a hi yena lowu vonaka a jikajika laha pulpitini. I munhu la nga ndzeni, i munhu la fanaka na Xikwembu. Haleluya. Munhu loyiwani i na marito ya Xikwembu. Haleluya. Munhu loyiwani wa hlula, munhu loyiwani wa vumba. Haleluya. Xikwembu va ka hina i Xikwembu xa ku vulavula swilo swi endleka. Haleluya. Na hina hi vanhu va ku vulavula swilo swi endleka hi ku hi vana va Xikwembu, hi ku Xikwembu xi chelile marito ya xona emilon'weni ya hina. Loko hi vulavula swilo swa endleka. Haleluya. Loko hi vulavula ha hlula, loko hi vulavula ha kateka, loko hi katekisa vana va hina va kateka. Haleluya. Xikwembu lexi xi na matimba, Xikwembu lexi xi na tintswalo va ka hina. Haleluya. Loko ni la ku riferela a Bibeleni, loko Xikwembu xi sungula ku vulavula marito ya xona kusuka ka Genesis chapter 1 verse 3. Kutani Xikwembu xi ku, haleluya, a ku ve na ku vonakala, hi loko ku vonakala ku va kona. Haleluya. Kutani verse 6, kutani Xikwembu xi ku, exikarhi ka mati a ku ve na mpfhuka lowu nga ta ma hambanisa. Haleluya. Kutani xi va kona. Haleluya. Verse 8, kutani Xikwembu xi ku, haleluya, Vukreste i ku vulavula, Vukreste a hi ku miyela. Haleluya. Loko hi ya mahlweni ka Genesis chapter 1 verse 9, nakona yi kutani Xikwembu xi ku, mati lama nga hansi ka tilo a ma hlengeletani endhawini yin'we, kutani ku humelela ndhawu leyi omeke hi loko swi va tano. Haleluya. Va ka hina loko Xikwembu xi veka marito ya xona emilon'weni ya hina, swilo leswi hi swi vulavulaka swi ta va tano, swilo leswi hi swi vulavulaka swi ta humelela. Haleluya. Loko hi ya ka Genesis chapter 1 verse 11, leri kutani Xikwembu xi ku, na vona swa endlisa sweswiya, misava a yi mirise swimilani swa tixakaxaka ta swona, swi nga leswi tswalaka mbewu, swi nga leswi tswalaka mbewu ntsena, ni miri ya tswala mihandzu leyi nga ni mbewu ya yona endzeni hi ku hambanahambana ka yona, kutani swi va tano. Haleluya. Hinkwaswo leswi Xikwembu xi nga swi vula swi humelelile. Haleluya. Na hina namuntlha hi tele ku ta khongela Xikwembu leswaku xi veka
marito ya xona emilon'weni ya hina ku leswi hi nga ta swi khongelela swi humelela, leswi hi nga ta swi vulavulela swi endleka. Haleluya! Loko hi vulavula hi ku miri lowuwani i tempele ya moya lowo kwetsima, a ku na mavabyi ma nga ta tshama emirini lowuwani, swi endleka. Loko hi vulavula hi ku hi vahluri hi ku hlurisisa ha Yesu Kreste laha hi nyikaka matimba, swi endleka. Haleluya! Loko hi vulavula hi ku we are going forward, backwards never, swi endleka. Haleluya! Hi ku vutomi bya hina i ku ya ahenhla na le mahlweni. Haleluya! Hi vula hi ku we are the head not the tail. Haleluya! Hi vula hi ku we are above not beneath. Haleluya! Hi ve le henhla a hi ve le hansi. Haleluya! Hi ve le nhlokweni a hi ve le ncineni. Haleluya! Loko hi vula sweswo swi ta endleka na vutomi bya hina. Haleluya! Hi khongelela vana va hina hi ku n'wana wa mina u hanya kahle, u na vutomi bya kahle, u endla leswinene, wa humelela, mi ta vona swilo leswi ta endleka. Haleluya! Hi ku marito lama mi nga ta mi kha mi ma vulavula ma ta va ma cheriwe hi Xikwembu emilon'weni ya n'wina. Haleluya! A hi bele Xikwembu xa hina mavoko, Xikwembu xi nga xi hi tlakukisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya! Va ka hina a hi rhwaleni Vukwembu endzeni ka hina. Haleluya! A hi rhwaleni vukona bya Xikwembu endzeni ka hina. Hi tshama hi vulavula ku humelela, hi tshama hi vulavula ku hlula. Haleluya! Hi vulavula hi ku ndzi nga ka ndzi nga tshoveki hi vuvabyi. Haleluya! Ndzi nga ka ndzi nga vaviseki kumbe ndzi hluriwa hikuva ndzi na vutomi bya Xikwembu eka mina. Haleluya! A ndzi nga hluriwi, a ndzi nga vaviseki, a ndzi nga tshoveki hikuva ku na vutomi bya Xikwembu eka mina. Haleluya! Moya lowu nga pfuxa miri wa Yesu akufeni wu akile eka mina. Loko moya lowu nga pfuxa miri wa Yesu akufeni wu akile eka mina, hi wona lowu hanyisaka moya wa mina. Haleluya! Hi wona lowu hanyisaka miri wa mina. Haleluya! Hi wona lowu endlaka loko ni vulavula swilo swi humelela hi vito na matimba ra Yesu. A hi bele Xikwembu xa hina mavoko. Va ka hina Xikwembu xa hi rhandza, a hi khomeleleni ka xona. Haleluya! Hi vula hi ku ndzi hanya hi ku hetiseka. Haleluya! Hikuva vutomi bya Xikwembu byi tele eka mina, vunene bya Xikwembu byi tele eka mina. Ndzi hanya hi ku hetiseka, ndza hlula hi ku hlurisisa. A ku na ku tsana emirini wa mina, a ku na ku vilela emiehleketweni ya mina, hi ku Xikwembu xi tele eka mina. Ndzi na ntanga wa Xikwembu eka mina hi masiku na masiku hi vito ra matimba ra Yesu. Haleluya! Va ka hina a hi languteni henhla nakambe ku Yehovha chela marito ya wena embilwini ya mina. Tatalo chela marito ya wena enomweni wa mina, leswaku leswi ndzi swi vulaka swi endlekelana. A hi bele Xikwembu xa hina mavoko. I xikhongelo xa hina xa namuntlha va ka hina ku Yehovha chela marito ma wena enomweni wa mina, embilwini ya mina, ni tala hi wona. Haleluya! Sometimes va ka hina munhu i tiviwa hi leswi a swi vulavulaka, i tele hi ndzeni ka yena. Haleluya! Hi ta tiva ku munhu loyi i tele hi ndzeni ka yena hi ku u twa loko a vulavula. Loko a nga se vulavula hi nge n'wi tivi, kambe loko so hi n'wi yingisela hi mutwa loko a vulavula, i ta swi tiva ku munhu loyi ni nga hanya na yena, ni nga tshama kusuhana na yena, kumbe ni nga fambela kule na yena na, hi mhaka ku twa marito lama humaka emilon'wini wa yena. Haleluya! Hi ku vanhu va tele marito ya ku tsandeka, va tele marito ya ku swi nge kotekalani, va tele ku marito ya ku ni nge yi mahlweni, va tele marito ya ku mavabyi lama ta dlaya, va tele va ku heli a swi nga lunghi. Haleluya! Hina loko hi kula a hi dyondzisiwa language ya misava leyi. Haleluya! Mi twa mphakatso ka ku misava ya tika n'wananga, yi tika u nga yi rhwalangi, yi nonoha yi nga komanga, va ta ku dlaya mabulu chomi. Haleluya! Hi leswi vatswari va hina va hi dyondzisa swona. Haleluya!
a va vulavula marito lama ma nga heleli ku haleluya kambe namuntlha xikwembu lexi hanyaka xi ya ku cheleni ka rito ra xona emilon'weni ya hina xi ya ku cheleni ka rito ra xona etimbilwini ta hina leswi hi nga ta swi vulavula leswi hi nga ta swi khongelela loko hi huma hi nyangwa lowun'wani hi ta va hi swi kumile hikuva ku ta va ku ri marito lama nga cheriwa hi xikwembu emilon'weni ya hina etimbilwini ta hina ku ta va ku ri marito lama nga ta va ma ri na matimba ku ta va ku ri marito lama nga ta va ma kha ma hlohloteriwa hi moya lowo kwetsima loko hi vulavula na vanhu va ta kuma kurhula loko hi vulavula na vanhu va ta kuma ku tsaka loko hi pfula nomo ku ta huma vutomi hikuva marito lama hi nga ta va hi vulavula wona ku ta va ku ri marito lama taka ma huma hi levelo wa matimba hinkwawo lowu a nga tsandzekiki loyi a nga hlulekiki haleluya a nga tsandzeki Yehovha loyi hi khongelaka a nga hluleki Yehovha loyi hi khongelaka i va kota hinkwaswo haleluya hinkwaswo swa endlekelana eka yena haleluya loko a cherile marito ya yena eka dyambu ra namuntlha emilon'weni ya hina hi ta ka na hina hi nga tsandzeki haleluya leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi xikwembu haleluya loko ku ri vanhu swa va tsandza haleluya mi le ndzeni ka xiyimo lexi nga ku tsandzekeni ka xona n'wina kambe xiyimo xexo namuntlha endzeni ka n'wina ku na marito ya xikwembu a mi nge he tsandzeki loko mi vulavula na xona xi ta mi twa loko mi vulavula na xona xi ta mi yingisa mi ta va mhluli haleluya a ni tivi ku lava ku ya vulavula yini namuntlha hi vutomi bya n'wina haleluya kambe loko mi vulavula mi ya hluleni hi ku xikwembu xi ta va xi chelile marito ya xona evuton'wini bya n'wina emoyeni wa n'wina enon'wini wa n'wina haleluya loko yi ya mahlweni vhesi liya yeri mi ta tshungula haleluya ya ku na leswi nga lavekiki ya ku tshunguleni namuntlha hi vito ra matimba ra Yesu hikuva marito lama nga ta ma vulavula i marito lama humaka ka xikwembu hi tlhela hi wisela hansi hi tlhela hi ndundumuxa haleluya namuntlha haleluya hayi siku rin'wana namuntlha ya ku tshunguleni ka leswi hi nga swi lavi ka vutomi bya hina hi ku marito ya xikwembu ma tele eka hina namuntlha hi ya wisela hansi leswi nga yiva swi disturba tindleleni ta hina hi ya ku tumbuluxeni maphokolo hinkwawo lama nga akiwa leswaku hi nga voni swa haya hi nga yi ya kuma swa hina hi ya herisela makumu vubihi hinkwabyo bya nala Sathani evuton'wini bya hina evuton'wini bya vana va hina ekerekeni ya hina haleluya hi tlhela hi endla yini na hi tlhela hi aka hi tlhela hi byala leswi hi lavaka swona evuton'wini bya hina haleluya hikuva marito ya xikwembu ma tele eka hina namuntlha enon'wini wa hina embilwini ya hina amoyeni wa hina ku tele marito ya xikwembu haleluya mhaka hina ya khongeleni n'wana wun'wani a ya huwelela a ku Yehova lawa marito ya wena marito ya mina ma tsandzekile ni khongeleni a ni ri ndzeni ka swiyimo swo hambanahambana a ni se huma hi ku a ni khongela hi marito ya mina a ni nga khongeli marito lama nga cheriwa hi wena namuntlha Yehova chela marito ya wena enon'wini wa mina loko ni khongela swilo swi endleka haleluya loko ni khongela swilo swi humelela haleluya a hi beni xikwembu xa hina mavoko hi kha hi kha hi ya khongela hi ku Yehova